Tui anŭn mông anai kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai mơguah anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip, kơ bruă ngă, laih dơ̆ng tơlơi čang rơmang, laih dơ̆ng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt. Hmâo lu mơ̆ng ta lĕ, mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ, hmâo tơlơi rŭng răng. Yua anŭn tơlơi anai kơ yua hơget lĕ, kơ abih bang ta hơdip lŏn ala lĕ, ta ƀuh tơlơi dleh dlan, ƀu hmâo mơ̆n ôh. Anŭn anai thŭn hlâo đưm đă ră hlâo, ơi yă ơi aduôn, met wa khŏm aduôn, ta đưm đă ră hlâo dih. Ka ƀu hmâo mơnuih trŭn tơ lŏn juă, lŏn ala sua hma pơdai tơm sĕ hăng anai ôh. Ta hơdip hmâo tơlơi mơak, khă dah ta rin ƀun, ƀôdah ta tap, samơ̆ ta ƀu hmâo djai mơ̆n pa, ta kăn djai yua kơ drao arăng ngă lĕ mơ̆n. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai hiư̆m pă lĕ, tui ta ƀuh anŭn Yuan trŭn, laih dơ̆ng lŏn ala ta abih, hma pơdai ta djel, kyâo pơtâo ta abih. Yua anŭn tơlơi anai ta hơdip ƀơi lŏn ala anai lĕ, abih bang bruă, ƀrư̆ blan ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, kơ tơlơi truh ƀơi lŏn ala anai. Ñu ƀu thâo truh nao ôh. Anŭn tơpul kơmơi pơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi črông pơdah kơ bruă kiăng kơ ană ƀôn sang ta jring jre đĕ pơnar kơ abih bang tơpul mơnuih hơdip lŏn ala anai brơi ta ƀuh glaĭ kơ tơm bruă ta ngă laih, tơm bruă ta ka ƀu ngă ôh. Yua hơget kâo laĭ lĕ, yua đưm đă ră hlâo dih đa ayŏng adơi plơi pla ta mưč kơ met wa, mưč kơ khŏm aduôn, mưč kơ ană mơnuih, mưč kơ ană čô, ka ƀu thâo krăn ôh. Đa đa lĕ gơ̆ đaŏ kơ Yuan, đa đa lĕ gơ̆ đaŏ kơ Mi, đa đa gơ̆ đaŏ yua kơ lŏn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai truh thŭn blan anai ta ƀuh yơh. Sang sang, hma hma, tơpul tơpul, ur kơ lŏn ala abih. Čŏk hia kơ hma pơdai djel. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi pơdơ̆ng pơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi ră ruai anai lĕ tơlơi hla pŏk mơ̆ng arăng mơ̆ng čar tač rơngiao. Mă bruă pơdah kơ tơpul kơ ƀing djru bruă kơ ană ƀôn sang ră anai. Anai ta lĕ lăng ai ñu tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ kâo lĕ pô dih pô dih yơh. Abih bang bruă ta jing sa đôč. Djơ̆ mơ̆ pô pôl A, pôl B, pôl C dih ñu thâo ngă bruă đĭ čar mơ̆. Abih bang ană čri bê ră anai, dŏ anih lŏn čar tơpơngư dih. Dŏ ngă hlŭn arăng. Ta dŏ thâo dŏ pơdah kơ bruă kơ đĭ čar sa đôč. Yua anŭn anai met wa ah, ană sang plơi pla, ƀing ih ƀuh klă. Yua lu mơnuih tơña, hmâo kwưh, hmâo rơkâo, hmâo tơña rai. Ƀuh mơi dŏ anai mơ̆ng ngă anai djai tăm yơh, arăng ngă kơ mơi ñu lĕ. Yua anŭn dah ta huĭ kơ djai, hlơi či ngă kơ ta dơ̆ng lĕ. Djai lĕ ta djai laih. Tơ kơ mă ruă ruai luăt luăt laih. Djai ta djai laih. Kơnap ih kơnap lĕ mơ̆. Hlŭn ih ngă hlŭn lĕ mơ̆. Ayŏng adơi ah met wa. Yua anŭn anai ră anai, ih nao, lĕ ih nao, ih nao pơčư̆ ñu kơ pơčư̆ mơ̆ Yuan. Ih trŭn mơ̆ng hnoh ia, ñu trŭn hnoh ia mơ̆. Kơt ñu ngă, ñu kiăng nao kơjăp drah ih grăp tĭt mông grăp hiư̆m lĕ. Ih thâo rơnŭk Yuan đưm đă ră hlâo dih nư. 96, 97, 98 anŭn. Ƀing Yuan tơ rơnŭk kâo tơ kâo thŭn kâo anai kâo tơ ƀuh tơ anŭn. Yuan ñu trŭn pơtă ñu iâu dân 54 anŭn, dân Bắc Kỳ anŭn. Ñu trŭn kơ anih lŏn tơpơngư, ñu mơ̆ng kiăng ngă hmâo ôh met wa. Ñu trŭn kơ ñu trŭn ta, ñu sĭ kăn krô ñu anai, sĭ hra ñu anai, ñu sĭ ƀuh yơh. Lu. Ñu kơnơ̆ng ñu čeng mơ̆n anŭn djăp ƀơ̆ng kơt lăm mơ̆. Ñu mơ̆ng ngă hmâo. Pơ ră anai hiư̆m pă, ană čô čĕ ñu, hrĕ hruñ ñu. Plơi pla ñu mơ̆ng miền Bắc dih hiư̆m pă. Chính phủ kơnuk kơna tăm yơh pơtrŭn. Hlơi kiăng pơdrŏng ñu lĕ. Trŭn pơ anih lŏn Tây Nguyên. Ih thâo kơ ƀang ƀơi ñu čih, ƀơi Cần Thơ anŭn yơh. Kơ ƀang Cần Thơ prŏng tăm ñu pŏng mơ̆n anŭn. Anŭn thưr kơ ană ƀôn sang ñu. Trŭn anih lŏn Tây Nguyên dih yơh, lŏn tơpơngư dih yơh. Ñu trŭn hiư̆m pă, ñu trŭn ñu mă sa boh sang. Mơ̆ ñu wơ̆t ñu trŭn anŭn 500. 50, 100 boh sang, 500 boh sang. Ñu trŭn hiư̆m, kơnuk kơna tăm ñu brơi trŭn tui wai prăk anai dih yơh. Tuh mơ̆ng glai hlô mơ̆ng ƀôn sang ană čar kơmar ta. Bă hră kơ ñu yơh. Kyâo, ƀu dŏ kyâo, ñu dŏ ƀơi pơtâo kyâo, ñu sĭ ƀơ̆ng kyâo mơ̆n, dŏ ƀơi tơlŏ pơtâo, ñu sĭ ƀơ̆ng tơlŏ pơtâo mơ̆n, Yuan ih ƀuh yơh. Samơ̆ kơ truh kơ ta ră anai hiư̆m pă. Ta kiăng mă bruă kơ ñu, kiăng ñu kơtŭn đuaĭ hĭ, mơ̆ng anih ñu hmâo čim dŏ hăng ană ƀôn sang plơi pla ta pô hiư̆m pă ta ngă. Djơ̆ mơ̆ ta kiăng đuaĭ ñu. Djơ̆ mơ̆ ih čăm piêng kơ ñu. Ih hmâo čăm piêng, hmâo kiăng đuaĭ ñu ôh met wa. Ñu đuaĭ mơ̆ ñu, kơtŭn mơ̆ ñu, ñu soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ră anai. Yuan anŭn hă anai ih ƀuh mơ̆. Yuan hăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yuan ñu hmâo đaŏ lu ôh. Samơ̆ hă anai kơ̆t lĕ, ñu ruah Yuan mơ̆ mơ̆ng tăm yơh ngă mục sư. Ngă mục sư kơ̆t. Ñu kiăng git gai kơ ană mơ̆ng tơña ta. Wơ̆t Yuan Bắc, Yuan Nam sĕ sĕ đôč. Ih ƀuh yơh. Yuan anŭn hă anai ih thâo, Yuan Bắc ñu lĕ Yuan Bắc djơ̆, Yuan Nam lĕ Yuan Nam djơ̆, kơ abih bang sĕ soh tơ ñu met wa. Anŭn yơh brơi ih ta ƀuh, ih ƀuh, kơmơi kiăng đung anai lĕ tơlơi ruă ruê. Đa lu ayŏng adơi ta hmâo ruă ruê lĕ huĭ. Čô dih, čô dih huĭ, čô dih ruă ruê, čô dih huĭ. Huĭ Yuan ngă sat. Huĭ Yuan ƀu brơi braih ƀơ̆ng. Huĭ Yuan ƀu dưi bruă, ƀu thâo jing, ƀu dưi păt kơ lĕ lŏn ala, tăp ngư kơ ta. Huĭ Yuan ngă sat, anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yuan anŭn lĕ anai. Tơdah ih huĭ hlơi či ngă kơ ih. Tơdah ih glĕ pơ sang ih yơh tơngan tơmơ̆ hlâo tơ ih arăng yap ih mơnuih soh lĕ mơ̆, ăt ih mơ̆ ih. Ih lăng anai nao. Yua anŭn kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê abih bang bruă ih anăm huĭ sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua anŭn kâo hmâo pơrơčah hăng gơ̆p mơi. Ih ngă anai ih djai lah, ñu lĕ. Hă anai ta hmâo tơlơi dưi djơ̆, ih tlaih, ih nao pơ rơngiao dih ñu lĕ. Bruă ta ƀu hmâo tơlơi dưi ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ih glĕ Việt Nam, Việt Minh, Việt Minh ñu pơdjai ih. Kơnơ̆ng ñu čoh ngă ñam yơh ih. Ih ƀuh yơh tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp lĕ anŭn Cộng sản Việt Nam. Ñu mčŭt čhur pran ñu rơdu yơh. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă ih ngă bruă ih khĭn mơ̆ ih glĕ. Tơña kơ anŭn dăng yơh plơi pla. Dăng ta pô, tăm yơh. Yua anŭn kâo pơmĭn ñu hiăp anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ. Ta dŏ ƀơi lŏn ala kơnuk kơna Việt Nam, Việt Minh dih ta huĭ. Huĭ arăng ngă sat kơ ta. Ih đuaĭ čar arăng laih tŭ huĭ dơ̆ng mơ̆. Yua anŭn kâo lĕ kơ ñu anai. Tơlơi glĕ. Tui hluai kâo. Kâo kiăng glĕ, kâo glĕ, kiăng dŏ, kâo dŏ, kâo huĭ. Ih pơdjai mơnuih hă? Tơdah ih ñu lĕ ih soh kơ̆t ih soh. Tơm čô. Boh hră čơ kĭ ih, nao kĭ, nao krư̆ ƀing Yuan ñu. Sa. Brơi ta thâo. Brơi ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng. Tơm čô ană mơnuih Yuan ñu ih pơdjai kơ ñu. Tơ ih đuaĭ čar arăng lĕ ñu kiăng ngă kơ ih. Ră anai arăng tơ mă bruă hăng anai tơlơi keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih ta hmâo huĭ sa mơta khŏm kơt ôh met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ta ih ƀuh klă. Kơ tơlơi thâo pơñen. Ih lĕ ih soh yơh, ih lĕ ih. Ih ƀu hmâo soh ôh, Yuan gơ̆ lĕ ih soh. Yuan lĕ ih kê sao ƀu yơh. Yuan ih lĕ ih chia rẽ, Yuan lĕ ih phân biệt chủng tộc, ih ƀu yơh. Yuan lĕ. Tơdah ih phân biệt ñu, ñu thâo nao dŏ mơ̆ lŏn Tây Nguyên ih. Tơdah ih chia rẽ ñu, ñu thâo nao dŏ mơ̆ lŏn ala tăp ngư ta. Ñu ƀu thâo ôh. Yua ih tŭ jum kơ ñu. Ñu yơh phân biệt chủng tộc, ñu yơh ƀing Yuan klin anai chia rẽ. Kơ ană ƀôn sang ta ih đaŏ mơ̆. Đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, yua pă. Nao dŏ sang gơ̆ lĕ pơkiaŏ đuaĭ sang gơ̆, kiaŏ čăm piêng kiaŏ pơdjai gơ̆. Hlơi găl anŭn. Yua anŭn anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang kâo jing anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Kâo thâo abih bang kơ tơlơi anai, kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan. Kâo hăng Yuan kâo ƀuh abih bang bruă. Kâo hmâo hil kơ ană plơi pla ñu, kâo hil ƀing kơnuk kơna ñu ngă bruă ƀu djơ̆. Ră anai ta pơkơdơ̆ng hăng ƀing kơnuk kơna ta ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng kơ ană ƀôn sang ñu pô ôh. Ană ƀôn sang ñu ƀu thâo pô ôh. Akŏ ñu tlưh, ană ƀôn sang ñu či kiaŏ tui yơh. Anŭn yơh ta mă bruă hăng anai ta kiăng lĕ hăng ñu khŏm pŭ kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Laih dơ̆ng ta khŏm pŭ kơ ñu mơ̆n. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp arăng tơña kơ anai hiư̆m pă lĕ, rơngai kơ kơdih lĕ lŏn, rơngai tơlơi mơak hiư̆m pă Yuan ñu dŏ hăng ta mơ̆n. Ñu dŏ hăng ta tơdah ñu anăm dŏng tuh jia kơ ta. Tơdah ñu anăm tuh jia ñu kơ quyền ñu kơ lĕ ta hmâo kăn pŏng ñu. Lĕ ih kăn kiaŏ đuaĭ ñu lĕ. Ñu tŭ dŏng kơ lĕ ñu pô yơh. Anŭn yơh arăng lĕ kơ anai dơ̆ng. Arăng lĕ pơ anai lĕ hiư̆m pă lĕ. Hă anai đa dŏ ung Yuan, đa dŏ mô̆ Yuan anai hiư̆m pă ƀing ñu kơdih. Yua anŭn ƀing dŏ ung Yuan anai, ƀing dŏ mô̆ Yuan anai. Tơ ñu anŭn bruă ñu kơnơ̆ng kơ ană ƀôn sang đôč. Ñu ƀu dưi djă bruă mơ̆ng kơnưl. Ƀu djă bruă kiă kriê kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ôh. Yua anŭn. Anŭn arăng lĕ ră anai hlơi khua ta. Anŭn kâo kiăng tôm biă ruă ruê. Khua ta ră anai kơ abih bang bruă. Ană ƀôn sang ta ih khua mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ih lĕ pơ Mi lah khua. Mi ka ƀu thâo, ta ka ƀu ruah kơ ñu. Tơdah ih lĕ pơ Thái lah khua. Ta kăn thâo krăn ñu mơ̆n. Ră anai khua arăng ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ruah khua. Khă dah quốc tế dih tơ mơ̆ arăng lĕ ŭ anai yơh kơ tơm ih khua ih prŏng anai. Khua sa tơm brơi tơm dih tơƀuh ñu wai lăng ană plơi pla ôh. Hiư̆m pă, tui ngă khua, mơ̆ng ngă khua. Yua anŭn ră anai ta pơplông tŏng đuaĭ pơpơčah mă bruă kiăng rơngai kơ ană ƀôn sang. Ta ƀuh hlơi mĕt wa khua mơtuan ƀing rơgơi kơnuk kơna. Pô anŭn ta ruah ñu kơdih mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t kâo hăng ih, ta ruah. Ta ruah tơ ñu. Ñu thâo tơlơi Mi, thâo tơlơi Prăng djăp, ñu thâo khăp, ñu thâo pơtrŭn bruă. Ta ruah tơ ñu. Ră anai ih ƀuh ta đa lĕ dih khua lah, dih khua lah. Đa đa pơhil kơ ta lĕ kơ ƀu thâo bruă lĕ kơ thâo bruă mơ̆. Kơ Yuan hil, Yuan mă pơdjai hĭ kơ ih ƀuh yơh. Tui lĕ wai mă thâo kơ pô kơ kăn lĕ lĕ kâo ih khua kâo khua. Mơ̆. Kơ lĕ kâo mă bruă pơala kơ ană ƀôn sang. Yua kơ ană ƀôn sang kâo arăng tŭ juă kơ lĕ ih ƀuh yơh. Kâo pô mpah kâo pô kâo hiăp kơ mơsĕ mơ̆n. Kơ kăn lĕ ôh mơ̆n ôh mĕt. Ôh đeh đeh ană biă. Kơ iâu ƀơi kâo khua mơ̆. Kăn lĕ mơ̆ng kơ khua. Mă yơh ană biă kơ lĕ. Abih bang bruă. Ta nao pơ anăp yơh. Pô dih ayŏng khua, pô dih ayŏng khua ai ñu. Khă dah ayŏng khua ta mơ̆ ñu ƀu ngă bruă ñu ta tui mơ̆ hĕ. Ta hmâo tui kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi rơwrê kơ ană ƀôn sang ta abih bang bruă ta nao pơ anăp. Anăm lĕ luh kơ arăng ôh, ta lĕ khua pô dih, khua pô dih ta ƀu thâo. Ta mă bruă kơ ană ƀôn sang yơh. Khua lĕ, leh bruă kơdih. Mơ̆ng anŭn anai ta ruah ñu. Mơ̆ng anŭn ta pơđung đĭ, pơdŏng đĭ rup ñu. Khua ta anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi. Anai hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi khăp ih hmâo mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê grăp mơnit mông grăp lĕ blĕ. Anŭn pap ñe hă, sĭt nik kâo ruê anai kâo tŭm nŭm ôh ayŏng adơi. Kâo pap ñe Dega News anai kâo pơdah hăng tơlơi tlaih čun, hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Ta anăm rŭng răng, lĕ anăm huĭ hyưt, anăm kơbla ôh, abih bang bruă ta ngă, yua bruă hmâo sĭt. Wơ̆t tơlơi tơnap, wơ̆t tơlơi dleh, wơ̆t tơlơi djai brŭ, wơ̆t tơlơi sang krư̆ mơnă, wơ̆t tơlơi rin ƀun, nao pơ anăp, anăm lăng pơtlôn. Yua anŭn tơlơi đaŏ kar kaĭ, bruă lŏn čar kar kaĭ, mơsĕ mơ̆n.